إليه وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو الغفور الرحيم. لرضا الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام، وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح مربي روحنا وأستاذنا محمد زين بن عبد الغني، ولأرواح من أسس وبنى هذا المسجد المؤمنين، ولأرواح والدينا ووالديكم وعلى ما نوى به شيخنا شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama, dan tokoh-tokoh masyarakat yang ulun muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah Masjid Al-Mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur sampian seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di masjid yang kita cintai ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah ke haribaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud, habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau, ila yaumiz ziham au ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada panitia atau pengurus masjid dan kepada sampian seberataan jamaah pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mukminin yang kita cintai ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan aufar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyambung pembahasan yang sebelumnya. قال الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أيها الولد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب ما شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به. Pembahasan yang terdahulu sudah kita bahas. Ujar Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, sesuai dengan sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, hiduplah kalian, bercita-citalah berapa handak hidup, berapa lawas handak hidup. Handak 100 tahun, handak 1000 tahun, handak berapa kita handak. Tapi yang harus kita garis bawah, فإنك ميت. Kita harus ingat bahwa kita ini seberataan pasti mati. Yang jelas, berapapun umur kita yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujung-ujungnya kita berataan pasti mati. Itu yang harus kita garis bawah, kita ingat terus. Tapi tetap berdoa, tetap aja berdoa, mudahan kita disehatkan badan, dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sehatkanlah badan kami, agar kami, kita dapat banyak bepaputik atau besangu, besimpun kasan bekal kita di negeri akhirat. Itu poinnya. وأحبب ما شئت فإنك مفارقه. Silahkan, ujar Rasulullah itu, cintai apapun nang handak kita cintai, apa haja. Tapi yang harus kita garis bawah, فإنك مفارقه. Kita pasti tapisah lawan nang kita cintai itu. Lawan bini cinta, silahkan. Lawan anak cinta, sayang, silahkan. Tapi kita pasti memisahi seberataan itu. Lawan harta, silahkan cintai. Tapi harus kita garis bawah, yang paling harus kita ingat, فإنك مفارقه. Kita pasti akan memisahi lawan nang itu seberataan. Katuju bemobil nang larang, ya ujung-ujungnya tapisah jua, kada kawa jua dibawa masuk ke dalam kubur. Katuju rumah nang kaya istana, ya masuknya lubang nang halus nang itu jua, ujung-ujungnya tapisah. واعمل ما شئت فإنك مجزي به. Silahkan kerjakan apapun nang handak kita gawi. Tapi yang harus, nang paling harus kita garis bawah banar, فإنك مجزي به. Ingat, segala sesuatu ada balasannya. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ingat, pasti seberataan tebulik ada balasannya. Kaya itu aja, yakin pasti ada balasannya. Entah sekarang atau kena di akhirat. Kita baamal nih, kada usah baharap nang langsung ada tang balasannya langsung dapat. Baca salawat jar supaya sugih. Apa, rajin sembahyang duha supaya sugih. Gawi aja dulu. Gawi aja dulu. Pokoknya yakin ada balasannya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambungannya, أيها الولد، أي شيء حاصلك من تحصيل علم الكلام والخلاف والطب والدواوين والأشعار والنجوم والعروض والنحو والتصريف غير تضييع العمر. بجلال ذي الجلال. Wahai anakku, أيها الولد, ujar Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, apakah hasil yang akan engkau peroleh? Apa hasilnya yang kita dapat nih daripada menghabiskan masa hanya belajar ilmu kalam? Nah, peribahasanya tuh ilmu apa? Al-kalam. Dan ilmu khilaf, ilmu kita ini kadang belajar ilmu khilaf tuh di dalam ilmu fikih khilafiyah. Seikung kenapa jadi bakunut, mazhab seikung kenapa jadi kada, sibuk dengan itu aja misalkan. وعلم الطب, ilmu pengobatan, dan ilmu dawawin wal asy'ar, ilmu yang berkenaan dengan diwan syair Arab, syair-syair, dan ilmu nujum, ilmu apa ta ngarannya nih, perbintangan. Nah, ilmu peredaran bintang. Itu, peredaran bintang, ilmu nujum. Dan ilmu arud, ilmu yang berkenaan dengan timbangan syair Arab. Dan ilmu nahwi wat tasrifi, ilmu yang berkenaan dengan kaidah bahasa Arab. Nah, selain daripada mempersia-siakan umur dengan menyalahi perintah Allah yang Maha Besar. Di sini bukan berarti melarang, kada. Ujar Al-Imam Al-Ghazali betakun tuh, apa gerang hasilnya? Misalkan kita nih lawas belajar ilmu pengobatan, belajar ilmu perbintangan, belajar ilmu apa-apa macam-macam, macam-macam kalau ilmu tuh bentuknya. Apa hasilnya yang didapat? Nah. Yang ditakuni selain daripada mempersia-siakan umur dengan menyalahi perintah Allah yang Maha Besar. Sesungguhnya aku telah melihat di dalam Injil, itu kena tuh sambungannya. إني رأيت في إنجيل عيسى عليه السلام. Nah, ini pertanyaan yang pertama, apa pembahasan yang faqrah al-ula di paragraf yang pertama di sini. ما فائدة العلم من غير عمل. Maksudnya di sini apa gerang hasilnya imbah sudah lawas menuntut ilmu ini, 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 ini. Sedangkan nang jelas, nang wajib, nang harus kita amalakan kada terperhatiakan, itu maksudnya. Kadang kita sibuk belajar ke sini, belajar ke sini, tapi nang jelas wajib talapas. Nang fardu talapas badahulu. Mengaji anu jar di sini, mengaji anu di sini. Bagus sebenarnya. Mumpung diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat umur yang panjang, nikmat kesehatan, silahkan kerjakan apapun nang berkaitan nang sebelumnya tadi. Ada kalau diingatakan, silahkan gawi apa aja, tuntut nang mana aja, bagus. Tapi alangkah lebih bagusnya kita memperhatikan belajar nang langsung nang kawa kita gawi, langsung nang kawa kita amalakan. Ulun himung, kadang ulun perhatikan di masjid kita nih, majelis kita nih, perhatikan siapa nang menyampaikan, oh, hari ini guru, hari ini guru, hari ini guru Arba'in, misalkan hari ini guru Walad menyampaikan. Nah, nang simpel-simpel dulu, nang dasar, kada usah nang berat-berat dulu kita ini. Yang penting langsung kita kawa maamalakan. Dapat, amalakan. Dapat, amalakan. Dapat, amalakan. Itu nang sebenarnya dicari. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawa jua pang nang langsung tok, apa jar urang, rampak rauh dapat raup, sini raup sini, langsung amal berataan, kada kawa. Nya tunggal dikitan, tunggal dikitan. Hari ini jamaah pina banyak ulun, kenapa nih? Dasar banyak kena kayak ini kah? Sudah. Pun. Masya Allah. Alhamdulillah. Nah. Julun takajut melihat sepeda motor banyak besusun. Alhamdulillah, julun. Kita kan. Bini'matihi tatimmus shalihat. Mobil besusun, alhamdulillah. Mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisi kendaraan bawa supaya kena kada sangkal tah. Di akhirat ditakuni, kamana membawa kendaraan tah? Bisi mobil. Artinya himung ulun melihat. Mudahan tuh nah masjid kita bertambah banyak, bertambah banyak terus jamaahnya. Utamanya subuh ini. Subuh. Mun seluruh umat kita di Islam, masjid-masjid tuh nah hibak harahat subuh, jaya Islam. Karena patokan utamanya di situ. Di saat orang nang lelap guring, nyaman mengantuk. Nya ujiannya di situ teh. Ulun ampun maaf jua terlambat sedikit tadi. Terlambat bangun, sudah bangun sungsung jam 4. Takalap nang kaini di sopa. Mahadang aja, mahadang apa, imsak. Padahal sudah minum kopi toh, harat banar berarti. Nah, mengetek tasbih, tak, jatah gugur. Astagfirullahaladzim, julan. Litihi jam, jam 5 kurang 1. Hancap, hancap-hancap besisimpun. Jadi terlambat tadi, minta maaf ulun. Minta, minta. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang dipertanyakan, ma faidatul ilmi min ghairi amal. Apa faedahnya kita menuntut tapi kadada amalnya? Nang bujur, mudahan kita menuntut tapi actionnya ada. Nang langsung kita terapakan, ini dapat kita terapakan, dapat kita terapakan. Bagamatan, walaupun kada kawa langsung, ulun yakin karena mesin wasi tuha tu lambat sedikit kadang tak. Mesin dompeng tuh lambat dihidupi. Nah, tapi bilanya hidup, bah, limbah di selenger tu mesin dompeng ni hidup, kada bematian. Nya kita walaupun sudah tuha, jangan kecewa, jangan kecil hati. Aduh, ngalihnya ulun mahapali. Nah, misalkan lah, jangan kecil hati pian. Yang penting sudah niat di awal itu, kita niat handak maamalakan. Niatnya dulu nang dipasang. Sama nih nah, ulun kadang tuh bingung. Ini parak sudah lah, sebulan kalau lagi lah hari raya kurban. Niatakan dulu dalam hati. Niatakan dulu dalam hati nih, berniat. Mudahan tahun ini ulun berkurban. Kadang ulun bingung. Lawan urang kita Banjar lah. Ampun maaf, ulun urang Banjar sebenarnya. Asli lagi, asli kada bercampur Banjarnya tuh. Kadang ulun bingung. Nya ada jua orang mengaku orang Banjar tapi kada asli gitu nah. Tapi kada masalah, yang penting orang Banjar. Ini ulun asli Banua Anyar, abah, mama, kai berataan orang Banua Anyar. Kadang ulun bingung melihat orang Banjar nih. Apa yuk? Bahasa kita tuh banyak banar nang panas-panas tahi ayam. Musim sepeda. Hah? Nukar sepeda. Nang larang sakakali. Hah? Iyalah. Rami urang besepedaan, nukar sepeda. Hakun aja nang larang sepeda ta. 10 juta, 15 juta, 20. Jar sampai ada nang 100 juta harganya ta. Ada. Tapi rata-rata, rata-ratakan aja lah, paling murah banar nah. Berapa? Anggap 3 jutaan, 2 juta, 2 juta setengah. 3 juta lah, itu paling nang standar banar kadang tuh. Nang sepeda nang tebagus kadang tuh. Imbahnya lamah. Hakun aja nih nungkar, wah urang rami nungkar sepeda, nungkar. Musim apa lagi misalkan nih? Rami nungkar. Hah? Sepeda listrik kah pulang? Nukar. Nih nah, musim apa nang dihadap sebulan lagi nih? Kurban. Pikirakan. Bila melihat urang pina rami, hakun dibawa dilipat sepeda dimasukakan dalam motor, dalam mobil. Ini nah kurban. Nang kaya itu kada kahandak kita. Pina rami urang bersepeda, nukar sepeda. Ini nah kurban. Ujar Rasulullah, "Man wajada sa'atan li an yudhhiya falam yudhhi fala yaqrabanna musallana." Barang siapa mempunyai kelebihan harta, kemampuan misalkan, untuk berkurban, falam yudhhiya, fala yaqrabanna musallana. Inya kada bekurban, jangan parak, jangan beparak, ujar Rasulullah, lawan tempat salat kami. Artinya nang ini saking diperhatikannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalah kurban. Bagi nang berkemampuan, rumah ganal nang kaya istana, motor harat, kendaraan lima buah, tiga buah nungkar, bekurban babaya 2 juta setengah. Kada kawa. Apa neta? Ha? Nah. Nyatakan bagi nang punya kelebihan lah, mudahan pian diberikan kelebihan harta oleh berataan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini masih panjang waktunya nah, ya kah Guru? Sebulan masih kawa kah mendaftar? Masih. Ini kada ada pesan sponsor sebenarnya, kada ada. Bagi nang handak, silahkan di mana kah bekurban, masing-masing di rumah kah? Silahkan. Handak kada ngalih ke Masjid Al Mukminin, handak ke mana kah terserah aja. Aku handak tahun ini handak bekurban di masjid ini, silahkan. Berbagi, membagi, kita tuh berbagi rezeki. Gasan orang-orang nang jarang memakan daging. Dan bila ada kelebihan, baapa jua disimpan. Jangan tapi disimpan harta tuh ditumpuk-tumpuk, ujung-ujungnya ya tadi, fa innaka mufariquh. Ujungnya pasti tapisah jua. Lawan duit ditumpuk tapisah. Lawan baju pina kena-kena dipakai nang bagus kada digilir, tapisah jua. Pian banyak bisi gamis, kena aja hari raya, kena busiah kada sampai hari raya, mati kada tapakai baju tuh. Gilir pakai. Kendaraan silahkan bawa ke majelis, mobil rajini bawa turun ke majelis. Majelis mana aja terserah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sekedar berbelok sedikit dari pembahasan ulun. Sekedar mengingatkan aja. Kadang ini, itu tadi ujar ulun, kadang ulun ni kada menyambati urang Banjar, ulun ni urang Banjar. Tapi ulun melihat fenomena nang kaya itu, rahat nang urang pina rami, handak banar. Musim ini handak banar. Nah, musim kawin, handak jua kawin jar Pak Haji. Tapi kada wani, handak aja tah, tapi kada wani. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, inni ra'aitu fi Injil Isa alaihi salam qala. Sesungguhnya aku telah melihat di dalam Injil Nabi Isa alaihissalam ada disebutkan dalam Injil, dalam kitab Injil nang kada terubah bahari itulah. Nah, nang belum terubah. Kitab nang diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Injil. Yaqulullahu ta'ala. Inni ra'aitu fi Injil Isa alaihi salam qal, min sa'atin an yudha'al mayyitu 'alal janazati ila an yudha'a 'ala syafiril qabri Yas'alullahu ta'ala bi'azamatihi minhu 40 su'alan. Nah, di dalam kitab Injil itu ada dijelaskan. Ada mulanya seseorang mayit ketika jenazah atau mayat kita tuh nah. Kita meninggal, mati kalau tadi judulnya tadi. Lalu diandak, diletakkan di atas kerandanya. Diandak nih di keranda. Balum lagi diangkat, dibawa ke kubur balum. Balum dimasukakan ke dalam lubang nang halus rumah masa depan tuh balum. Kalau sudah dimasukkan rumah masa depan, ya kalo? Ya, tipe berapa? Tipe 21. Kali tipe 21 tuh dua kali satu, ya kalo. Amun rumah kita tipe berapa? 42. Ini tipenya rumah masa depan ini tipe 21. Dua kali satu. Tukup, tutup, ditutup, ditinggalakan oleh nang maantar, bulikan nang maantar, datang malaikat. Apabila datang malaikat, betiga aja lah, maka seikungnya palsu. Nah. Malakanil muwakkalani bik, bila datang dua malaikat siapa? Mungkarin wa Nakirin. Mungkar dan Nakir itu kan sudah, bila urang sudah bulikan, datang, ditakuni oleh malaikat. Sebelum ditakuni malaikat di kubur, hanyar diandak di keranda, kita di rumah tuh, hanyar diandak di keranda, sudah tuntung, simpun. Nang biasa mandi sorang, dimandiakan urang. Nang biasa babaju sorang, dibajuakan urang. Ya kah? Nang biasa bapupur sorang, dipupuriakan urang. Diletakkan di dalam kubur, kuburan. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bertanya kepadanya 40 soal. 40. Hanyar diletakkan di keranda kita. Pertanyaannya sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 40. Sing banyaknya. Kaya apa? Ini ulun bocorakan sedikit. Mun urang ujian kan handak dibocorakan lah. Boleh aja kalau dibocorakan lah. Boleh aja. Boleh aja diberi bocoran. Boleh aja diberi bocoran. 40 sudah disediakan pertanyaan sing banyakan. Nah, kira-kira kawa jua kah kena kita ini kita jawab ya, nang 40 buting nih. Mudahan dah lancar menjawab. Nah, mudahan lisan kita nyaman. Mun kada tuh amal kita kah nang maju dahulu menjawabakan ya kah. Nang diharap tuh amal kita nang menjawabakan badahulu. 40 soal. Ya, masya Allah. 40 su'alan. Awwaluhu, nah, nang awal, nang pertama ditakun dari 40 itu. Yang pertama, yang pemulaan banar, panambayan, awwaluhu. Yaqulullahu ta'ala, "Abdi," ujar Allah, "Wahai hambaku, tahharta manzaral khalqi sinin. Hai. Wa ma tahharta manzari sa'atan, wa kulla yaumin nanzur fi qalbik." Allah. Ini Allah baucap, "Wahai hambaku," ujar Allah, "kanapa ikam sepanjang tahun memperhatikan kebersihan tempat pandangan manusia aja kepada ikam? Yaitu angka anggota zohirmu aja." Ujar Allah ni betakun, "Wahai hambaku, tahharta manzaral khalqi sinin. Kenapa ikam tu hanya membarasihi nang dipandang oleh makhluk aja? Paham lah maksudnya pian? Kita ini lawas banar bertahun-tahun nih kada sadar kita ini hanya memperbaiki, memberasihi nang dipandang oleh makhluk aja. Bebaik-baik diri, bebaik-baik. Hanya nang dipandang aja. Apa ujar orang tu? Bahasa orang tua ini, casingnya haja. Nah, nang kaya itu aja supaya nyaman. Kanapa? Ujar Allah, wahai hambaku, ikam ni membersihkan casing ikam aja nang dipandang oleh makhluk. Casing aja di luar supaya kelihatan mintuha alim rajin. Pas ada mintuha makhluk lah tah. Supaya tetangga ni tahu nah, aku ni bisi ilmu, ayo. Nah. Aku aja sudah nang membaca doa di komplek ni. Pandangan manusia masih. Yang dipaiki pandangan makhluk. Supaya orang tahu nah. Supaya orang tahu. Nah, masjid ni nah, aku nang memimpin bagus. Supaya orang tahu nah, ini rumahku ganal. Supaya orang tahu nah, aku paling bagus pakaian. Paling larang pakaian. Kita sibuk memperbaiki casing nang hanya dipandang oleh manusia. Bebagus-bagus, kita tuhuk membagusi supaya orang melihat aku nah, supaya orang melihat aku bagus, supaya melihat orang aku bagus. Padahal "Wa ma tahharta manzari sa'atan?" Itu pertanyaan Allah. Kenapa engkau tidak peduli kepada tempat pandanganku, yaitu hati engkau, walaupun hanya satu sa'ah, hanya sebentar. Kita ini sibuk membersihkan nang di luar aja, membersihi nang di luar, membagusi nang di luar. Tapi kenapa kita kada ada waktu membersihi, membaiki nang senantiasa dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nih, hati kita nang di dalam, kada casingnya aja tau maksudnya, dalamnya nang seharusnya kita baiki bedahulu. Padahal ujar Allah, "Wa kulla yaumin nanzur fi qalbika." Padahal aku setiap hari, setiap waktu senantiasa memandang kepada hati. "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah tu kada memandang body kita, kada memandang gambar kita, casing kita ni kada dipandang. Kalu ai ke masjid, bah, paling bagus baju. Oh, ini nang paling mulia. Kada. Oh, ke masjid paling banyak menyumbang misalkan, supaya dipandang paling banyak menyumbang nih. Nah, pengumuman aku nang paling banyak menyumbang. Kada. Nang di dalam hati ini nang dilihat. "Walakin yanzuru ila qulubikum." Hati kita nih kadang, ya Allah, rigat melihat orang pina bagus. Aduh, bahiri. Puh, jar sidin tuh. Nih nang perlu kita beresihi, perlu kita baiki bedahulu. Yaqulullahu ta'ala, "Ma tasna'u bi ghairi wa anta mahfufun bi khairi, amma anta asam la tasma'." Dan setiap hari Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang ke dalam hatimu, lalu Ia berfirman, "Kenapa engkau hanya memberikan perhatian kepada yang lain daripadaku?" Kenapa, ujar Allah, ikam memberi perhatian hanya kepada makhluk aja. Handak minta diperhatikan makhluk dan tidak dapat mendengar, apa ngarannya, sedangkan engkau dikelilingi dengan ihsanku, apakah engkau sebenarnya tuli dan tidak dapat mendengar lagi? Padahal kita ini senantiasa dikelilingi oleh ihsan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahmati wasi'at kulla syai. Kita ini senantiasa dikelilingi oleh rahmat Allah. Kenapa kita sibuk lawan nang kada memberikan rahmat kepada kita? Kenapa kita sibuk lawan pandangan manusia aja? Padahal kita nang harus kita cari pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kadang, ampun maaf, usikum wa iyya nafsi, kadang ulun pun, ulun pribadi kadang merasakan tu ujiannya, godaannya. Ah, aja. Sibuk memikirakan casing aja, napa? Tasarah ai urang handak mamakai tapih warna habang kah bawahnya, atasnya biru kah, kupiahnya coklat kah, kada matching jar urang tuh. Tasarah ai, kada papa. Tetap ai jua sah sembahyangnya mun suci. Ini boh jar, aneh banar sidin tuh jar, mamakai baju atas hirang bawah balain dah. Apa ujar urang bahasa wahini urang ni kada matching. Kadang tuh ulun di rumah tuh, bah jar kada cocok, kada bagus lalu jar dilihat urang. Urang nang melihat kada papa jua. Sarahku ai handak pakai baju apa kah. Yang penting bersih, yang penting menutup aurat. Ini kadang sibuk, waduh, aduh jar kada cocok nah besandal masuk ke gedung. Nah, sibuk memikirakan pandangan manusia aja. Aduh jar, supan aku nah datang ke saruan tu kada bemobil. Lalu aja menyewa Grab. Datang be-Grab supaya bemobil datang nih. Nah, apa nang kita pikirakan nih? Sibuk setiap waktu hanya memikirakan pandangan, penilaian manusia. Sedangkan kita diliputi senantiasa oleh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita kada berpikir hanya minta perhatian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kadang itu tadi godaannya ganal. Ulun pribadi itu pun kadang, Allah, kenapa terpikir handak minta nilai manusia, minta pandang lawan manusia, padahal nang paling kita cari harusnya nang nih, nang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang hati kita nih rigat. Mudahan kita tuh lah dapat hati kita nih senantiasa berasih. Berasih, kawa membersihi hati kita nih nah. Jangan rigat, jangan, mun sudah berasih itu nyaman. Kadada am iri, bahiri lawan urang, dengki, hasut dan lain sebagainya. Amun hati kita berasih, melihat urang tuh pokoknya urang baik, kita nang kada baik. Jadi sibuk memikirakan diri seorang, membaiki hati seorang. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan tadi hati kita senantiasa dinazar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang kita cari, mudahan kita senantiasa dinazar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kenapa? Sudah kita bahas beberapa kali kadang, pandangan manusia itu pasti seberataan kada baik. Kada bujur tarus, salah tarus kita di mata manusia. Kaya apapun tetap, kiapapun kita nang baik, nang kayapa aja sudah melakukan nang maksimal, nang baik, tatap ada nang menilai salah atau kada baik. Tatap tu pasti ada. Kaya apapun, nah, ulun lah batata bujur-bujur pandiran ulun, ada tuh nang kada ketuju. Oh, sidin tuh penekanannya misalkan, penekanan banar, sidin tuh ketuju menembak tarus lawan jemaah misalkan. Nah, ada tuh nang kada ketuju. Nang kaya apapun tetap kada habis-habisnya. Ya kisah Luqmanul Hakim lah. Naik kedelai, eh, keledai. Salah tarus, dinaiki seikung abahnya salah, dinaiki anaknya salah, dinaiki badadua salah, angkat ai sudah keledainya gitu. Himpu aja sudah. Salah tarus. Abahnya naik, padahakan, "Mah, purunnya kuitan," anak disuruh mehirit. Anak naik, "Wah, kualat," jar urang. Ada nang memandang kaya itu. Pandangan manusia ni macam-macam. Kualat jar, nang kuitan bejalan. Dinaiki bedua, salah jua. Kasian kalau apa, keledai halus daripada kuda. Muyak-muyak jar abahnya. Kita gendong aja sudah keledainya. Makin bungul disambat urang. Bisi keledai digendong kada ditunggang. Salah tarus. Kaya apapun kita, mudahan kita tu ingat kada usah memikirakan pandangan orang. Yang kita pikirakan, mudahan kita dinazar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita seberataan, hati kita baik seberataan. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal. Jika banyak terdapat salah dan khilaf, mudahan nang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah, hasbunallah, sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluh, inna ilallahi raghibun. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ighfir lana dzunubana wa liwalidina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك